жаздай өшкен сүйет мысалышы жаздай неше рет өшті мысалышы енді қыста да сондай жағдай болады ау неге оны алдын алу керек қой оны бәр жерде емес ол бәр жерде емес только бізде ол мынада былай қарта өшпейді тұра тұрыңыздар егер де рұқсат етсеңіз осы жерде бірге тұрайық сіздермен бірге жолды бір машинадан егер де рейсқа барамын десеңіздер мына әкімшіліктің балалары бар бірге барады мен сіздермен бірге